Tere, mina olen Mats-Erik Tõhk ja täna oleme Olstrapallis. Ehk siis Eesti, see on Eesti pähkel. Siin näitab ka, et 130 meetrit on keskmine raja pikkus. Ja mis siin veel on huvitavad, kokku 2344 meetrit ja parr on 63 kokku. Et 18 korvi ja vaatame, mis saama hakkab. Oleme siis esimesel rajal, esimene rada on 103 meetrit, paar kolm ja läheb natuke lõpus mäest alla, et on miinus 3 meetrit veel. Tahab siukest tõrna flex viset, et lõpus tagasi tuleks. Ise lähen instinktiga. Läheb. Peaks olema super. Et esimene korv läks hoopis natuke pikaks. Ei ole hullu. Siin väike liin on. Niimoodi peaks olema okei. Oh. Nii. Kerge. Täppin. Ja parran alati ja. Nii, oleme teisel rajal, 101 meetrit üles mäge, ehk siis plus 8 juurde, paar kolm, viskan Glow PD2 ja vaatame, mis saab. Peaks olema super. Nii, ketas tuli siuke 3-4 meetri peale, mis on väga hea siin rajal. Paneme ka nüüd ära. Olemas. 2. Oleme kolmandal rajal. Par 4, 116 meetrit. Algul tuleks visata ideaalis otse ja siis läheb vasakule. Siin mõned poisid ka viskavad siit oda üle metsa ja saavad iigleid, aga mina nii osav ei ole. Nii et vaatame, mis tuleb. Ja kukub sinna. Sobib. Koht on päris hea. Natuke on veel minna. Võtame siit tagant käe jaoks lingi ja proovime alla visata. Väiksed sammud ka. Okei, putil. Lähenemine läks vähe pikaks, ei ole hullu. Aga vaatame, mis saab. Vähem alal. Tame. Kena parri. Seis peale kolmandat rada on miinus 1, mis on päris hea tegelikult. Oleme neljandal rajal. Par 4 jällegi 120 meetrit. Et esimene vise võiks olla kas otse või vähe vasakule ümber nuki. Ja siis läheb juba korv otsa edasi. Ise lähen taktikuga. Keera. Sobib. Taktik tuli siis tegelikult päris hea koha peale. Tavaliselt kui isegi olla 20 meetrit tagapool on juba hea. Siin on väike eestkäe koridor, proovime seda. Kasutan MD4. Opa, hea känd. Nii,
MT4 lõpetas siis siuke 2-3 meetri peal. Ja viskame sisse ja pördi. Super. Alati veenduge viske ohutuses. Käige nurga peal ära, veenduge, et kedagi ei ole. Rajaks on number 5, par 3, 95 meetrit. Läheb paremale kurvest alla ja viskan PD2 glow'i eeskäega. Nii, vise ei läinud just plaanipäraselt, aga ei ole hullu. Võtan siit MD4 ja lähenen eeskäega alla. Väike roll, aga ei ole hullu. Nii. Meil on siin kerge parributt, 4 meetrit, viskame ära. Olemas. Seis peaks olema -2. Oleme jõudnud 6. rajale. See tegu on siis Holstrebolli kõige raskema rajaga. Väldakse vähemalt. Par on 3, 140 meetrit, mängib rohkem nagu par 4. Läheb siis siit üles, läheb paremale otse lõpuni välja. Ise mängin seda safe'ilt, viskan rokki otse üles ja sealt vaatame edasi. Ai, see ei olnud hea. Saime väikese puu, nagu metsas ikka juhtub. Ja siit nurgast vist proovime eeskäega edasi minna. Tuleb. Opa! Väike õnn ka, aga ei lullu. Oleme jõudnud umbes, ma arvan, poole peale. On jäänud minna kuskil äkki 40 meetrit ja lähenen MD4-ga. Sobib. Nii. Ja 4. Pole üldse halb. Kokku. -1. Oleme jõudnud 7. rajale. Par on 4, 144 meetrit. Läheb siis kerge kurviga veits paremale, läheb kohe sirgeks ja pärast läheb üles vasakule. Et prooviks sinna taha kuskile kurvi peale saada, et oleks hea lähenemine. Viskan PD2 glow. Välja. Oleme siis siin üleval metsas. Kõik visked ei saagi õnnestuda, nii et ma arvan, et kõige parem oleks lihtsalt välja visata. Proovime saada sinna tee peale. Sealt peaks saama. Minna on veel natukene korvini. Parri saab veel kätte. Proovime, anname kerge ranni. Vaatame, mis saab. Sai puu oppis. Ja lullu. Nii. Olen siuke kuskil, ma arvan, 10-9 meetri peal. Ja vaatame. Viskame sisse. Olemas. Rada 8,
paar kolm 100 meetrit mäest üles, see annab siis kuskil 12 meetrit juurde. Kõvad eeskevennad viskavad all ära, aga lähen mängin targalt ja viskan ümber nurga. PD. Tule. Ei ole hullu. Oksad rikkusid plaani ära, aga ei ole hullu. Vaatame, kas kuidagi saame alla CD. Putil. Nii, saime 10 meetri peale. Vaatame, kas teput läheb sisse ka. Sees. Miinus üks. Oleme jõudnud 9. rajale. Varr on 3, 129 meetrit. Läheb kurviga paremale alla. Viskan destroyerit ees käega. Vaatame, mis saab. Ai, väiksed oksad. Markeerisime kette ära. Üleval olid väiksed oksad. Aga koht ei ole alb. Ops. Koht ei ole alb. Proovime üleminevat viset. Lingiga. Loodan parimat. Jep. Ketas oli võibolla veits lahja, oleks mind kangem olla, aga oleme putil ja paneme ära. Ei ole hullu. Kerge. Tap. Ja bogey. Nüüd oleme nullis. Nii. Oleme jõudnud 10. rajale. Parr on 3. 132 meetrit teeb kerge essi. Korv lõpetab taga vasakul. Siin peale kurvi läheb suht sirgeks. Aga ideaalis võiks kerge essi teha. Eile oli ka juhus, kus sain korvi alla. Nii et proovime täna sama. Vähe palju. Ei ole hullu. Nurka sai vähe palju. Ei ole hullu, aga proovin läheneda Rockiks 3-ga topsi alla. Oi kui hästi. Miks on Allström pallis, on huvitav see, et siin saab nalja. Et juhtus niivisi, aga ei ole muud, kui proovime uuesti. Okei. Juhtub ikka. Kõige hullem ei ole. Proovime nüüd siis alla saada. Nii, kukub. Opa! Nii, olen kuskil 4 meetri peal ja putime siis tuplat. Plus 2. Ei ole hullu. Radu veel on. Rada 11.
par 4, 190 meetrit, läheb otse tunnelist täiesti taha lõppu. Korvi on siit võibolla näha. Ja lähen peale PD2 Glowiga. Proovin saada kerget Heiser flippi. Tuleb. Kerged oksad. Maandusime siin kerges bussiparklas. Siuke vahemik on siin. Proovin siis saada uuesti tee peale. Ja viskan MD4. Kuku. Jep. Nii, nüüd on kuskil 50 meetrit umbes korvin jäänud. Proovin minna vähe kõrgemalt ees käega, kasutan FT3, vähe mugavam. Ja vaatame, mis tuleb. Putil. Oleme taas kord siuke 5-4 meetri peal. Võibolla vähe rohkem. Ja päästame parri. Olemas. Oleme 12. rajal. Skoor on praegu plus 2, mis ei ole üldse halb. Radu veel on, kust võtta. Par on 5, 194 meetrit. Tuleb siuke kerge uss. Esimene vise võiks olla vähemalt üle mäe või mäe peal ja sealt juba edasi saab hakkama. Viskan PD-d. Oja. Peaks olema hea. Jõudsime ilust üle mäe ära, mis on väga eht. Oleme küll siin ääres, aga leiutame siit väikese Jan Heiseri ees käega sinna mäe peale. Sealt edasi peaks saama birdie. Nii et proovime, mis hakkama, mis tuleb. PD2 Glow. Sobib. Nii, saime päris hea koha peale. Siit on veel umbes 40 minna, võibolla rohkem. Viskan üle minevat linki ja anname kerge Eagle runni. Korve hästi ei näe. Aga peaaegu. Ketas jäi korvi alla. Lihtne pördi. Oleme jõudnud 13. rajale. Par on 3. 86 meetrit. Mängib vähe üles mäge. Seis on peale eelmist korvi siis plus 1. Ei ole kõige hullem. Ja viskan instinkti. Vaatame, mis tuleb. Ops. Natuke vedas. Nii, oleme taas kord metsas, nii kui Olstra võlis ikka. Aga tunneleid jagub. Vaatame, kas ka putt sisse läheb. Oh, palju puudu jäänud. Nii, taas kord 4-5 meetri peal. Par. Lähme edasi.
Oleme 14. rajal. Parr on 3, 90 meetrit, mängib suht siuke naljakas rada, mida pole enne näinud väga. Läheb korraks ülesse vasakule ja kohe pauh väga palju alla paremale. Viskan linki otse peale ja ongi, vaatab kuhu jõuab. Väga pärdi lootust ei ole. Jõudsime isegi üllatavalt hästi alla. Siin on juba päris hea olla selle raja kohta. Teeme siukse kerge eeske lähenemise korvi alla. Punnitama siit midagi ei hakka. Põlve pealt. Kui jopab, siis jopab. Peaks olema. Nii, oleme 3 meetri peal. Ja lihtne parr. Oleme jõudnud 15. rajale. Seis on ikkagi plus 1. Parr on 5, 227 meetrit. Mängib siukest kerget otset, fleksi, siis läheb ussi jälle vasakule ja paremal alla. Igatahes pärast näeme. Viskan instinkti. Sobib. Nii, oleme täpselt keset fairwayd, mis on alati hea. Nüüd teise viske proovime teha sinna kurve peale või natuke ümber selle ja siis saab juba edasi minna. Viskan Rock X3. Mahub. Vedas. Läbi õnne oleme isegi suht heas kohas, aga õnne on ka vaja. Tuleb eeske vise, suht otse ja paremal alla viskan PD2 glove'i. Vähe palju läks sisse. Aga ei lullu. Nii, läks nagu ta ikka läks, metsa. Siin on alati ka huvitav. On olemas auk liin, viskan MD4 ja peaks korveni jõudma. Ohoho, alla päris ei saanud, aga tuleb ka huvitavaid putte teha, nii et paneme sisse. Oh! Läks välja. Ei ole hullu. Võtame väikse pugi ja seis on plus 2. Oleme 16. rajal, parr on 4, 175 meetrit. Esimene vise võiks olla sellest valgest sildist vähe vasakul tee peal või siis üle selle ja on juba päris eht. Viskan PD-d, proovin suht otse visata, et ta feidiks vähe vasakule ja vaatame, mis saab. Skip. Sobib. Korvini peaks olema siis nagu siin sildil näitab umbes 82 meetrit. 85-6 on ehk minna. Korv on veits künka peal, et seal võib veel nalja saada. Aga viskan instinkti ja vaatame, mis tuleb. Uh
vähe libe oli, aga ei mahtunud mööda. Nii, siit on veel natuke minna. Viskan jälle oma MD4 ees käega väga usaldusväärne ketas. Ja proovime nii, et rollima ei läheks. Kuku. Opa, hästi jäi. Nii, päris hästi on ketas siia jäänud. Ja koht selle jätan meelde. Ja võtame pari. Oleme 17. rajal. 200 veel minna. Kaks võimalust, et nulli saada. Teeme ära. Meetrid on siis 89 meetrit. Par on 3. Tii ala pealt on siuke päris alla vise, siukse terava nurga alt. Ma arvan, et mida madalamalt, seda parem siin. Ja viskan rockiks 3 ja vaatab, mis saab. Oh-oh. Suuri lubadus ei tasu anda, kui mängumees väga ei ole. Aga siit võib ka midagi huvitavat juhtuda. Peaaegu oleme taaskord siukse 3-4 meetri peal. Vaatame, kas saame parri. Olemas. Ring hakkab vaikselt läbi saama. Oleme 18. raja juures. Par on 3, 108 meetrit. Mängib mäest alla paremale. Ees käega on vast kõige mugavam seda visata. Ise lähen PD2 Glowiga. Nii, oleme taaskord jälle metsas, nagu ikka. Viskan MD4. Siin väike aken on. Korv on seal samas. Ehk saame alla. Ja väike roll, aga putil, hästi. Oleme jälle 5-6 meetri peal kuskil. Päästame parri. Saame hakkama. Oh, äärde läks, aga olemas. Tänaseks on siis ring läbi mängitud. Skooriga olen enam vähem rahul. Rekordring endal on -7. Täna küll sai päris palju puid. Õnne oli ka samas. Läks niigi hästi. Ja holsterpolli on alati koht, kus tasub harjutamas käia. Sest juba aja möödudes saad aru, kui palju oled ise arenenud, kui siin käia. Et see päris tükki, ma arvan, küll hästi võtta. Raske on, aga tasub käia. Õpid erinevaid liine ja jooni. Tulge harjutama! Ja heetegellil näeme!